Kisipai jong karuri Israel kilayo bansay yakim met yap jong kinong sya rakbor ujudi Wednesday hagai bat ugat hagai naki benda jong ka Gaza Strip. Karuri Israel kalayo ban kurup yakim met yap jong ki arngut kinong sya rakbor kibala sya rakbor haki Hamas haka jing hertma ka Hamas haka nyu tarik ubnai Oktober jong usnam arajar arpulai kabala penmi iya katma ka badang ya chakmat haki benta jongga Gaza hadu menda. Benjamin Netanyahu menteri rang badu jong karuri Israel ulap pentikna bayaka met yap jong ujudi Winston bat ugat hagai layo ban kurup bat wanra biang yaki sya Israel lengba ka jingkanra kabak kerpang kabala le daki sipai jongka Israel bat katnat pahara hapo jongka shinbet rengkat bat baro kinong syong jong karuri Israel ngabat ka tengah jong angi penpau ya ka jing ngolem ka bakrau syakilong yeng kibai ki donot jongi kisngosi nak benta ka jingdu ka basyar hitam ai ba ka jingkan mau jongki kanlong ka bakerku ong un Netanyahu haka kruwa katkum ka jing ong jongki sipai ka Israel kiteki arngut kila syak penyap hakpor balayalam daka Hamas haka nyu terik ubnai Oktober bat yaki met yap jongki dangshen lasai naka nongba Khan Yunis kabadon syate jongga Gaza Wednesday bat u hagai kidangmi baniat kai menstep hajan kaying jongki hakib bots niros hakabaki leno Hamas kilayat lat ya put usam bat kilahyartma dakabashar khaipa batra ru yakide lakhayo Wednesday han New York bat ulahikai yakaktin paren yaki kena kibadon kam kerpang hakib bot senir os kabadai ka shnong ret kabadon hajan kaput jongga Gaza hakib bot selahi kairo yaki buj penlejingmut haki kena bat kisamla kibalamat yaki jingkusla inamar ka jingsya siat roket na Gaza uhagai udai shet jingshet bat unong temjas ubala syongthai kileno balayalam daka Hamas kilap penyap kumba Shi hajar arspa ngut kibreu khambun naki kedekir reu pajba haka jingsha thombor haka nyu tarik bat kilara bor ya arspa san phoi ngut kinong sha ra bor nakine san phun ringut dang sakut hakaba kumba shi benta nakalai benta langai baki dang em kibabun naki weipat kinong sha ra bor lap lai lengba ki jingyate kular ban sang etma nikiwe kwe ki jingya punbait kisipai Israel kilala ban pelat im ya prangut kinong syara bor kibadang im bat ban say da kipautli ki mediap na Gaza nadu katai kapor ka jinghertma jongka Israel kala penlong ya palat san pusau hajar ngut kinong syong Palestine ban syuyap bat ki bak khambun kidai ki kenthei bat ki khna ongka khubor jongka tnat ka koit kya napo Gaza kani ka jinghertma kalap penjot iki benda kibahe jongga Gaza bat lapan kendra ia kumba khandai 4% na kinong syong jongka kibadon kumba armilian ngut kinong Palestine